Mi piangthar i kan dingfel lo tuk tikah hin keimah zong ka pianthar hnu in ka dingfel ve lo. Dinfel lo timi cu thinlung ṭhat lo te hna zong siseh, thleidannak neih te hna zong siseh, Bawipa duh lo ning i nun paohpaoh kha dinfel lonak si ko i motor kan mawngh te hna zong ah palik nih hmu hnga ni fel ngai i palik nih hmu hngan lo i duhpaoh motor mawngh zong kha din lo ngai te si. Dinfel timi cu mah te lawng um bak i Pathian nih a ka hmuh peng ko ti i dinfel ka dinfel taktak si. Le kei nih ka timi cu dinfel mangṭam a tlung ko lo maw tiah ka ti. A leikun in Laitlang ah mu. Kan chuahkehnak Kawlram ah khan ziruangah a kan uktu kha mihrokhrol lawng te si ca. Kawl pawl nih an kan uk ca ning lo le cang le pe le yu an tuah ca khan. Cucu zeitilah influence tuah tuk cang ca khan Laitlang te hna zong dinfel lonak a luang dih ko cu. Mah ruang khan ka lung a fak ngai te i Bible Cathiang kan zoh tikah Pathian nih le miding a duh tuk hna, miding cu ti a mit bak in Pathian a ven hna ti cu. Leika zawn ah kan hmumi cu Roma ngan leili relnak 17 ah Roma ngan leili relnak 17 ah cun zeicahtiah Pathian pennak cu ei li din ei li din men men si lo ti. Pathian pennak vancung pennak kan ti lengmang mi Christmas Day birthday kan tuahmi bantuk a si lo. Ka lawng ma si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak ti ka duh taktak. Nangmah te dinnak hi vawleicung a si caah a ṭha ko ee asinain nangmah te ṭhatnak a ṭha ko nain caan zeimawzat tiang na si kho lai khipi le na si kho ti lai lo. Voi thum mi na ngaihthiam ahcun khipi le an le me na ti ko lai. Kha bantukin thil a kal caah cun Thiang Thlarau tel lo cun ka rak tuahpi hna ka tipi hna keimah um hlah ning law ti lawng te si lai. Bawipa nih credit a co ti lai lo kanmah nih kan co tikah Bawipa ngaihchia lai. Cucaah vancung pennak Pathian pennak timi cu Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak, lawmhnak tu hi an si deuh a ti. Le hika hin daihnak, lawmhnak timi sermon pahnih a ka ṭhen tawn. Atu ka chimmi cu dinnak. Khrihfabu chungah dawt deuhmi neih, dawt lo deuhmi neih, cucu din si lo. Bawipa hmai din lo bak si. Kha bantuk tiang khan kan kawl kho lai maw? Sia chung na kan cawnpiakmi minung nih kan tuah kho lai maw? Bawipa nih kan bawmh ahcun ai tuah kho tuk si ta. Keimah saram hmanh a tluk lomi mihrut pa hmanh pei ngaihthiam nun ṭabu mi ngaithiam mi a ka canter cu. Ka thlacamnak in Pathian nih miracle a tuah tiang hi dakaw cheuhra cheu ka pek hmanh ka rak pem lo cu. Thiang Thlarau cawlcanghnak ka theihpi an dakaw cheuhra cheu ka pek hna a ruah ka thei lo cawnpiaktu rak nei lo. Tikah cun Bawipa nih a ka zaangfah i dinnak hi zeidah si ka kawl lengmang caah nupi le hmu ngan i din ngai hmu ngan lo i din lo timi ka hrokhrol si ko. Rianṭuannak i bawt te hmu ngan i i felter ngai i hmu ngan lo a chawng khu kha din lo taktak. Overtime ṭuan te hna i mu ning lo cang lo i tuah te hna kha din lo taktak. Atu mu khual kan tlawn tuk ca ram kip ah khual kan tlawng. Mah ca a ram min cu ka chim hna lai lo a ngaih nuam lo caah oikhat Indiana ka rak chim sual cang i an ram lei mi nih an rak theih lai an ngaihchiat sual lai ti ka phang ngai. Mi thinlung liam ka duh lo. Pastor pakhat ngaihchiat zong ka duh lo, nanmah ngaihchiat zong ka duh lo. Ho ngaihchiat nan ka duh lo. Thianghlim te phungchim lo lawng ka duh. Annih ramdang kan kalnak ah hin mu rian an ṭuan tikah ka tharifa kan ti example ah ka tharifa kan ti tikah a fak taktak ko lai eh. Doctor se te sin an kal i treatment an pek hna an dam cang. An dam zong kha dam lo an ti peng ko lai cu. An ti ko cu. A rian ṭuan kho pa si ko zong ah khan ka dam lo ti si ko. Cucu cozah nih lahkhah an pek hna. An vale kha cu a nupi zohkhenhtu ding ah cun nang hi rian na ṭuan ti lai lo, lahkhah kan in pek ve lai, na nupi na ṭhek lai ti si. An pahnih in lahkhah nei cu. Ṭha maw ṭha ko kha tiang kha cu. Asinain kan dinfel lo ding hi kan pa Dr. Kio nih chimmi ka theih le lih chimi American kan phak hlei hlei hi American zong hi lih i ṭhek riṭhan te hna tuah chin lengmang duh hi timi kha a chimmi te ka theih cu. Na dinfel lo man cu na zun ko lai. Na dinfel man tuk cu na zun lai tai tang tanglei kan chim ti lai. Ma cucu a nupi a dam lo maw, a va dam lo maw, kha i rian ṭuan lo le la kha i pek tiang cu a poi lo eh. Asinain cozah thei lo in pei an thazaang bakin nilin khual lakah tangka an va kawl ṭhan cu. Ṭih a nung tuk cu te. Kha theipar khi cu atu thla tukum chung an tangka tampi ni inn chung a lut ko lai nain fale hmailei chan ah hramcar dihnak si cu. Pathian um taktak. Pathian um taktak. Kan rawkral mi kan zertia mi a thei dih thei lo nei lo. Cu ruang cu Pathian si cu Pathian hmai aho fa man li kan chim kho lo. Evangelist keimah zong li ka chim kho lo, ka zertiang kho lo. Pastor zong an lih chim nga lo. Nan nih ka ṭhumi vialte zong hi na tuhmi cu na zun ko lai kan ti kha. Hling na tu apple a tlai lai lo kan ti kha. Hling na tu hling a keu ko lai. Ahodah lih chim kho lai Pathian fale hna. Zoh law lai lei ah zoh hmanh. Evangelist zong nih an duh na lo let pek corruption an tuah ko cu. Zeiruangah kan ṭhannak nih rak neih cang ko. A fanu rian hmuh lonak ding cha cun tangka tingting pek ko cu. Pastor zong an pek ṭhiamṭhiam cu. Mi piangthar a lami zong an pek ko. Zeiruangah kan ṭhannak cu rak chia kha tuk ko. Tangka tampi na fanu ca thiam ngai ko zong ah khan rian ṭha hmu kho lo. Cathiam lomi nih chawkannak ca dingah tangka tampi pek hau cu aw. Tikah a sung sul lai ti phan ah tangka an pek ko cu. Ka rak tlun lio ah mu. Ka hawile pawl contractor an ṭuan hna cu ṭheng an nei, lungrialnak an nei, lamcawhnak an nei. Mah cucu hika lei Stalin cun ah oh an rian a dih lio te kha si. Nan credit ṭha ko le lam cun in pe ko hna hnga lo maw ka ti le pe hlah an ti. Zero ah ka ti cu. Hakha va kal i hi nawl neitu pa tangka tampi a pe khomi paoh nih ngah ti. Cucu kan ram si cu. Zeidah um rih zo hmanh. Contractor tleinak ca ding inn sak maw an tuah lam maw an tuah. An tuah i tangka ting thong khat dih ding mi kha ting sawm nga an dik la cu. Mah ka kha a check tu an um. A check tu le mah contractor pa kha tangka an rak i pehtlai cang le a va check tikah sung um lo. Cu tluk cun a rak rolmi ram si cu. Zakhat ah 80% cu keimah nih statistic ka hmuh ko. Cu bantuk ram cu kan ṭhangcho ko lai maw? No! A ṭhangchomi an um ve ko lai nain a tam u cu kan rawk dih ko lai. Pathian nih letpe le yu a fih bak. Cucu kan ram si. Kan nih kan vanṭhatnak American ram i piangthar pawl kan vanṭhatnak cu zik na um ve lo. A ṭha ngaite. Mifim ram a si cawnpiaktu ṭha hna zong miding midik le kuak zalo khaini hmawm lo an tam tuk. Lai le evangelist ṭuan pa khaini hmawm min tampi. Kuak zu min tampi zeitin si kho lai? Zeitin nun thianhlim nak chim kho lai? Miding lo tangka tam deuhnak kal i tangka tam lo deuhnak kal duh lomi an um. Zeitin Pathian ai lawm lai? Din lo taktak a si cu ma cu. Vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak. Mathai ngan panga relnak paruknak ah din makha mah hi Bible cang hi a hmasa lio kan pa mithi kan pa David Van Bing nih a kan lehpiakmi Bible cang kan Bible ah kan si loin atui Bible cang kan lehpiakmi tharami ah hin dinnak kha rawlṭam ti hal in a halmi cu ti kha dinnak Thiang Thlarau le thukpin kan mah bantuk na kal khawh ve lo zongah thawngṭha na chim khawh lo zongah pastor na ṭuan khawh lo zongah rian ṭuannak ah motor mawngnak ah khoika khoika kan umnak ah hin dinnak hi rawlṭam ti hal i a halmi na si. Mi piangthar milam tiang lawng si loin Thiang Thlarau cawlcanghnak thei tiang lawng si lo miding pa Pathian mithmuh a miding na si ahcun rawlṭam ti hal in ti ka kawl lengmang ka co bak ve. Zertian zong a tuah ka celh bak lo. Lihchim zong ka celh lo. Biachim kai palh sual man ah kai nom lo tuk nak ka thi deng ma Bawipa ka nawl nak kai that deng. Dinnak hi rawlṭam te hal in halmi cu ti. Kha hika Pathian dawtmi Khrihfabu hi damnak an petu hodah si Bawipa, American an phaktertu hodah si Bawipa, nupi ṭha pasal ṭha an petu le dollar an petu le Khrihfabu ṭha pastor an pet hodah an petu si Bawipa. Bawipa nih damnak an pek rian ṭuan khawhnak na damnak na ngei. Motor ṭha nai mawk a mawk khawhnak Bawipa nih damnak an pek. Hi vialte chungah tunai thla kan campiak bantukin cheuhra cheukua zong Bawipa ta a si ko nain aw cheuhra cheukhat te rumro hmanh a pe kho lomi fir bak a ngamhmi Pathian chaw fir a ngamhmi cu zeitindah thluachuah kan hmuh lai? Din lo taktak. Cheuhra cheukhat na pek lo ah zoh hmanh na motor a zut lai, inn le a zut lai, a zuhnak na phit kho lai lo. Tangka nakin Bawipa a duh deuhmi nih kan thei. A piangthar mi an thei kho lo. Atu ah mi tampi kan pem lo caan nan nih zong zoh hmanh. Chera chikat Pathian ta thlacam bu tein rak pe ka chim cang kha. Chera chikat khan na tuak lai oi dang bantuk tuah ti hlah. Keimah ka rak si cu. Susi tama ka rak si lio siseh, evangelist ka tuan ka siseh, kai tuak kai tuak vi ka tial ka chiah sawh ko cu. Bawipa nih ka thinlung a rak hmu tuk cu. Cucaah zei kan ti kha nai tlaih lai, nai tlaih lai. Ka rak in pek lomi ka leiba kha a tam tuk caah Bawipa ka ngaithiam mu, na nawl lai, na nawl lai. Minung hmanh pei palhnak kan neih tikah i nawl ho cu. Na nupi a ngei na chiatter tuk ahcun na lawmhter khawh na lo, na nawl pe ho cu na va zong cu ṭhiamṭhiam. Pathian chera chengkhat a chaw na fir lengmang mi na deh lengmang mi ruangah khan pei nan miphun ningpi a chiatsernak a tlung a ti cu. Eh, Malakhi ngan pathum ah innchungkhar kar ah pa bik nu bik chera chekhat a pe duh lomi cu mifir kan si ko cu. Mi Pathian a dehmi. Cucaah na pek tikah Bawipa keimah nih ka tuah ning te dawh ka chim cu. Hiti ka tuah nu hi van thluachuah vawlei thluachuah ka rut cawk lo ti tluk si. Ka thawngṭha bia a ngaimi nu pathum zong nih kan chim le kha na ti ning tein kan rak tuah i na cung i kan tuahmi ruangah khan na ti. Kan rut cawk lo ee an ti. Lai li bak kan dawh ka chawnh cu. Kei zong mu COVID-19 lio ah khan ka motor kai maw i COVID lio thawng chim ah ka busy kho ning bia kan khar dih ah khan mu home crusade kai ding kho lo cu. Ka rak kal lio hin mu ka hei thlaih pe chan tu vialte thluachuah kal piak hna i kan thezara pa in han ka motor ka vai mong le an in tang te ka thu masat eh ka motor chungah kai thlaih ṭha tein chawnhbiak kan nak kan hnu ah innchung lu zong cu a nga ve lo le mu covid lio ahcun rak la law ti thlalawng ka chanh cuti ka tuah hnu cu mu eh bawipa ka pastor ka pekmi si lo eh ka Khrihfa pa ka pekmi si lo eh nangmah bak kan pek thla ka cam a caan hong rau deuh a rau deuh thluachuah ka hmuh ning khur bak si ko A cheu evangelist nih kha hika hin mu kan thinlung hmuh a duh tuk caah ka tuah ding rak i cawn a tuah min tam tuk cang thluachuah an co tuk cang hi. Cun evangelist cheukhat nih kan chimmi kan i palh ko rua ka timi cu an palh ti kha ka chim cang le Bawipa zong nih ka ngaithiam anmah zong nih ka ngaithiam na sal namah zong ngaithiam u an chim cang ko le kei zong nih ka chim ve ko cang le a bawm in ka bawmh hna lai ka ti. A piangthar lomi pastor sinah cheuhra chikkhat pe hlah u ti bak an chimmi ka theih online bak ah ka hmuh YouTube ah an kal tu cu media ṭhawng tuk cang ko ka rem piak hna ti kai ruahmi cu chera chikkhat na pek an Khrihfa pa maw na pek maw pastor na pe i check man Pathian na pe ko lo maw na pek ahcun na pastor zei bantuk minung a si hmanh nai sai lo nang na rian cu Pathian pek Example ah pastor le tiktirai Khrihfa pa nih ningcang lo khin Pathian duh lo nih khin hmang sual hna selaw nang nai thlaknak um ti lo nang rian cu pek si ko cu Bawipa nih a herh ning bantuk an cungah tuah ding tuah ve ko lai mi tampi kan theihthiam lo cun a cheu nih biakinn thang ah nan chia kho lo nan duh le evangelist nan pek khawh no a nga lo nga lo kho bantuk nga lo biakinn bak ah chia ding si cu Cucun min ṭial le ṭial lo an buai tuk hoi ka kalnak kip ah hin. Nan nih Khrihfabu cu ka thei lo eh. Evangelist zong bia kan chim tuk caah min ṭial a herh lo ti bak kan aupi min um ve i aupi tu ca khan cun a va poi tuk lai lo. Asinain zumnak le thukpi kal ve rih lo mi nih cun ka ṭial lo ahcun ho nih dah an ka theih lai ti bakin Satan nih hmunhma lak riangmang i pek duh lo i um i sung dih fawi tuk cu. Khrihfabu ca zongah sungh, a petu zong a petu zong thluachuah hmuh lo fawi tuk cu kha. Cu ruangah na min ṭha tein na ṭial lai hi. Treasurer nih na min ṭha tein na ṭial dih lai, a lut a chuak a piah dih lai. Zeicah? American hi Khrihfabu hi cozah he pehtlaimi kan si. Ramdang ah American salomi ramdang ah Canadian ah crusade ka tuah. Zan khuadei te niruk ni nizarpi ni zan ah Khrihfa pa le pastor ka hmu ti hna lo. Pastor nih a zan i thawngṭha ka chim lai timi tuzan cu kan in telpi kho lai lo keimah tu ka um lai ti zeiruangah ka ti tikah thaizing hi cozah nih kan in check hna lai an ti le eh ka upa te kha an rak fel deuh lo le atu hi hmuh khawh si ti lo a lut a chuak ai piah ti lo ti ani nih cu zat pek ani nih cu zat pek ai tial ti lo tikah li in zan khuadei tial hau ti cu kha thaizing ah kan in check hna lai ti cu Zan khuadei zing le pastor pa hong lawi le ah sia chum balo bak si zan zan cu kan in hin lo kan thi deng na hmai zong kan in khap lo ti cu zeitin nan si le ka ti le ka upa pawl an rak dai thlang le min tial lo timi zong si evangelist pawl an chim tikah an tial lo an i nawn nok dih cang le ti cu asilo vawlei ah hin ṭha tein min kan tial la vancung a si lo cu ta record kan chiah lai cu vancung record si ve cu cucaah. Dinnak timi hi tiva bantukin nan luanter lai. Biading timi hi kawl u, cawng u tiah a ti. Piangthar hnu ah dinfel i thluachuah hmuhnak bak si cu. Mi piangthar, mi ding lo, mi lungput ṭhalo, mi ṭhalo pawl, mi kel lo. Ai uah fei mi ruang ah kaw mi zong nih piangthar an ṭih le thluachuah zong hi vancung thluachuah zong kan hmu lo hi. Zohman zohman cera ci kan fel te na pek lo ahcun na fale chim ngei lo nak na tong lai. Rianṭuannak khong ton ton lo nak na tong lai. Eh, khong na tong lai lo. Bible ning te si ke mani ka ṭon mi si lo. Malakhi atu ka chimmi a pathum kha a tanglei na rel thluahmah ahcun zoh law. Pathian nih Bible hmun dang a hneksak a duh lo. Cheuhra cheuhra le thawhlawm an ka hneksak bu te. Vancung ka kotka ka nawn piak hna nawn piak hna lo ti cu. Nan cin thlakmi zik lai thingthei pawl vegetable pawl ei tur rungrul tiang ke mani ka control dih lai ti cu. Ṭha te na fel lo ahcun a zuhnak na phit cawk lai lo. Ka bank hi tangka a lut ciami him seh ti na duh ahcun Bawipa nih ven piak na hau cu. Israel mi kong ah pei a hmasa bik kan chim cang kha nan mitsur nennak hai leng le Deuteronomy a ngan 28 kha mu ka nawl na nge cun ti kha cheuhra chikat felte pek cu Bawipa nawl ngeih pek lo hrokhrol. Zeiti nan mitsur nennak a hai leng lawng khi thluachuah ka pek lai ti. Nan buk nan hon nan hun sawsawh mi thluachuah ka pek bak lai ti cu. Chim duhmi cu nan bank tangka him seh ti ti nan duh maw? Na motor him seh ti nan duh maw? Na riantuannak hin dam ning tluang ning ti nan duh maw? Fel tein rak pe. A pe peng i thluachuah a cotu nih kan chimmi cu na zumh hau cu. A pe pengmi ca kan chim lo i a pe kho rih lomi thluachuah sungmi ca kan chim. Pathian um taktak lih chim ngah lo. Cu ruangah dinnak kha rawl ṭam ti hal in a halmi cu mi thluachuak an si, an lung thlitum an khen lai. Na lungthlim tum zeidah si? Hmailei ah tangka thluachuah hmuh na duh ko lo maw? Taksa thinlung thlarau dam na duh ko lo maw? Na fale mi piangthar si na duh ko lo maw? Pathian nih dawtmi, Pathian thluachuah hmumi si na duh ko lo maw? American ram ah taksa thinlung thlarau dam i van thluachuah vawlei thluachuah hmuh na duh ko lo maw? Kan i cawnpiakmi te tuah taktak. Zarkhat chung ka dang zong car viar i mu ka chimmi hi a ṭha ngai ti ding kan chim lo. I nunpi ding ah kan chimmi si cu. Tuzan bak i tuah colh ding ah Bawipa nih rak kan zaangfah hna selaw hohmanh a thiam cian kan chuak lo. Ka chim cang kha keimah hi dakaw ka thlacamnak in mi zawn dam tiang hi ka puar tuk rih cu. Chera chi ka pek hna ka rak thei lo cu. Atu kan hawi le nu pawl nih a ka chawn lengmang mi cu sia chu maw nangmah zong nih na chim bantukin ka piangthar tuk ko nain mi ngaihthiam nun ka nei lo ee thluachuah vialte ka sung dih. Ngaihthiam nun a neimi hna thluachuah ka sung dih ee. Thinlung kuai tuk a ka chawnmi dawn tam tuk aw si ee. Bawipa nih ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ngaihthiam ding an pek na thei lo maw? Bawipa bawmh na hal lai na rak ngaihthiam lai. Cu hnu ah ngaihthiam nun na nei dingmi co ning na co lai. A cheu cu an lung a rawk tuk kan tuar tuk an ti. No, an dawt tuk ca pei zumtu training ca min puai rak ka ti cu. Cucaah dinnak kha rawlṭam te hal in hika Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun hna nih hin dinnak hi zeidah si kan kawl cang lai, kan kawl cang lai. Thiang Thlarau rak ka bawm na ti lai cu. Cuti na tuah ahcun na lungthlitum na khen lai ee. Na lungthlitum na khen lai. A ṭha tuk kan Bible cu. Mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi cu zeiti? Biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu a langhter fawn. Raldohnak ca siseh, kanmah ralvennak ca siseh, kan hmanmi cu dinnak a si ee. Korin kuat nih a ngan paruk a mi pasarih ah i phorhlawt zong Bawipa nih duh lo. Keimah ti zong duh lo. Mi huat zong a duh lo. Na kan cawnpiakmi a har tuk ee nan ti ko lai. Keimah cawnpiakmi si lo, Bible cawnpiaknak si. Pathian thawchuah mu hnawhmi Bible. Biatak kan chimnak ah le Pathian sal kan sinak biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu a langhter fawn. Raldohnak ca siseh zei ral Satan ral Satan kan dohnak ah kanmah ral kan i vennak ah hin kan hmanmi cu dinnak a si. Cucaah Nannih Khrihfabu le Laimi lak zong ah hin dinnak hi zeidah si timi thluachuah mu duh lomi duhmi lawngte kan si cang caah thaizing thok in kan kawl ve cang lai lo maw? Bible carel hi thaizing na thok ve cang lai lo maw? Thlacam hi thaizing na thok ve cang lai lo maw? Tutan na thok ve cang lai lo maw? Kan cawn cang ka te. Fanu fapa lu cungah kutchuan in thlacam in na thok ve cang lai lo maw? Vale lu cungah nupi le lu cung kutchuan in thlacam na thok cang lai lo maw? Zum lo tu bantuk sa na kal na lawi peng ko lai. Thluachuah na sung dih lai hi te. Mi piangthar nun chung hel pe na si lai hi. Phungthluk bia ngan 22 relnak pariat ah zeiti? Dinlonak thlaici kha na tuah ahcun harnak na zun lai i na rian theitlai cu fungfek a si lai. Dinlonak thlaici na tuh lengmang cun na zun dingmi cu fungfek zei fungfek Pathian fungfek. Thinlung zawtnak, thlarau zawtnak, accident tonnak, rianṭuanmi hlawhtlin khawh lonak, fasual neihnak, fapiang thalo, fapiang thalomi neihnak. American phak zong i duhtling kho ti lomi sinak fungfek na zun lai te. Pathian nih miding a dawtmi hna cu Bawipa ka pa kan ti tikah a ngeih a duh tuk. Kan hal lomi a kan pek. Taksa dam kan herh, thinlung dam kan herh. Fale pianthar a herh, a theih tuk, a theih tuk. Vale khen a herh, a theih tuk, herh nawl hau lo. Tutan nikhat ni zan in tuzan kan cawn lai mi tiang hihi sui le ngun nak in a ṭha deuh ka ti keimah nih cun. Zeiruangah a chimtu kei hi Bawipa nih a ka pemhter cang caah ai thupmi thil hna mi tampi nih hmuh khawh a si lo. Ai hmuh sual cangmi cu kan zeizong vialte kan zor dih bak i kan cawk sian bak cu. Rili chung i chehmi sur nga phun zakip a tlai kho tu te. Vancung pennak hen dakaw vawlei thluachuah vialte um dih cu a tlaih dih te. Maka tuzan ah chim te hnga ma mu zeitindah. Cucaah dinlonak thlaici na tuah ahcun mu na zun dingmi cu fungfek a si ko lai. Hling na tuah ahcun apple a tlai lai lo, hling a tlai lai. Zeirong dah ka nolh lengmang hnga? Nolh hau cu. Sia chum a chim lengmang mi nolh hmang an ti cu nolh e, nolh e. Voi 20 nolh zongah pei nanmah ning te nan si hi ka ti. Nolh lengmang pei hauh cu ka ti. Bible tlang khat na relmi kha voi 20 rel ca a sullam na pemh tuk lai cu ta ka ti hna cu. Tuchun ni ah kan zun lengmang mi fale sual kan timi hna hi nu le pa tumi te kan zun kan ti cang kha. Na pum na zawt na ngor lengmang mi cu na tumi te na zun zei ruangah? Raw ei ṭhalo kuak zu kha ni na tuh lengmang ahcun na upat deuh tikah na ngor ko lai cu. Mi piang thar mi ngor na si ko lai cu. Na thi tikah cun vancung na kai ko lai, na nun chung na ngor ko lai cu. Minung nih zumh awk tlak a sinak kha van lei ah kai i Pathian dinnak nih vancung khin a run zoh lai. Eh, Bible hi Bible hi Salm fung 80 le fung rel lak hi kan ah minung kan dinfelnak hi vancung ah kai i Pathian dinnak nih vancung in a run zuan hnawh vun zoh ti cu. Miding lo, milungpua, mihrokhrol ti lo. Mi piangthar mi ua fei ti lo. A duh paoh nungmi ti lo. Minung Pathian nih hin mu vancung in vawlei van zoh tikah miding ahodah thluachuah ka pek lai ai phorhlaw lai lo. Keimah sunparnak ca hmang lai. Ahodah Thiang Thlarau biakinn simi a pum hi zu a toih lomi, kuak toih lomi, khaini a toih lomi, pekchanh nun neimi miding pa, fale nupi le nupi le fale zoh a felmi pa, thlacam fel pa, miding pa hodah thluachuah ka pek lai ti kawl cu. Duh paoh i ummi pek ding ah siang lo. Zeiruangah ai phorhlaw lai, mi zei rel lo, a chui dih hna lai ti theih cu. Kan hawipa pakhat cu Malaysia kan rak um lio ah minung hi nih chuak ngai pian thar lo ahcun Hakha kan hawipa sila kawitum nih a ka chimh mithi cang a thi cangmi kawitum Sia Ce Lian Thang pa kha mu kan i kom tukmi hna a ka chimhmi cu Malaysia khin ong bali thutum kha o zidak tingkhat poh khawh si kha o kan hawipa Hakha pa lunglei va kami thil rak thimi a thiam ngaimi kha kha zong ka tingkhat a poh le a tho kho lo a tho kho lo le siapa win ni kha tingkhat phal ding asla thonghra phal ding in kan fial lai an rak ti lio ah kan ma kan naupa ni mong kha rak ka leng le a ka chim ciamam eh keimah nih ka thoh piak hna la ka ti le cu lak cu lak lai cun kan hawipa Taluk pa te nih a theih le kan pu chim le kan pu le keimah le nupi nih kan rak thoh piak tingkhat asinain Pathian tel lo i rum cu a va tlung a va tlung le te te khan ai chok la zu ding ding le va thi be cu a poi khawh ning cu mu kha cu chia ko cu kan hawipa cu kawitum nih a ka chimmi cu Hakha kan naupa pakhat kha maka ting khat pohnak dingah khan fang khat in cawk si. Fang hnih na cawk number pahnih a thleng bal lo a cawk peng phung hman in a cawk tikah oi khat cu Pathian nih a lungthin a theih tuk le a poh sul la ti phang tuk le mu fang hnih a pekmi kha in bang bang Bangladesh pa a cawkter tawn amah kal a kal bal lo ti number cu tial le fang hnih pek ti ah thaizing cawknak kan nei la lo ti le number pakhat ka lak than le fang khat ka lak than ti cu number pakhat lawng a valen pi cu mu number a lakmi bak kha thaizing a chuak a chuak le a thinhan tuk nak hin thing in amah amah a lu ai tu ti cu ahcun a bia van pehmi cu maw ka thin aw ting kha cu rak poh ning law Hakha nungak dawh vialte ka ṭhi ka ṭhit khawh hna hnga ti ti cu a chimmi bia kha ai dawh lo ngai le pulpit cung si le ka chim duh lo le dawh si cu minung kan lungput hi atu ah ong te hna caw lengmang duh hlah hmailei ah far ramcarnak ka bantuk bawipa nih rum duh lo a dingmi Check pek a hau ṭha tin pe hmailei na tar tik in na lak khas ko American ca zeidah khika dah ka ṭhathnem ve lai ti tuak ṭhek kan pek min to lam vialte an tuah dih cu a cheu cu li li in mah fa se lo bak mi do ma fa nan tuah ngam cu hrol mana thluachuah mah le mah hramcarnak bak si cu nu le va ai um ko mi zeitik mana divorce sinak hmu bal lomi khi dakaw nan mai ah milak pa ma thu Spain pa ma mirang pa thu le ai then bak i tu ahcun thong hra nin ti hna le ai then lo i tu ahcun thong thum le zanga nin ti hna le mi piang tharpi nih thong hra nin ham lengmang cu Pathian nih a hruaimi hna hi hmailei kongpi dong kan con cu ahi ka tu kum khat kum ni kan con tung lo hmailei kan miphun American ram cu kan rawk sual lai maw kan zuh peng Bawipa nawl kan ngai maw ngai lo ti kan zoh peng cu a cheu nih mirang pawl zong zeidah divorce an tuah cio ko te mirang maw kan si Khrihfa pei kan si cu kha bantuk tuah tuah lo ding fel tein na fel le fel lo tangka ngamu na fel le fel lo tamat na fel le fel lo bawipa nih hmuh dih na din na din lo hi kei zong ka ti cu ka pem hnu ahcun bawipa kan inn chung ah hin ngamu zong fangkhat zong a ding lomi lu ka duh lo Kei le bang cu Bawipa na ka zaangfah caah ka rumter sawh hlah Bawipa. Kai phorhlaw lai ka phur kho lai lo. Ka min ka thanter hlah kai phorhlaw lai ka duh lo. Hong ka zoh hong ka zoh law hi zeitluk tam ka pek zong zong ai ka pek cang zong ai phorhlaw ti lai lo. Zeitluk a min ka thanter zong ah ka hmai ah kun zungzal ko lai ti na theih tikah khin hong ka cawisang te ko na duh ahcun ka ti bak. Cucu zeitik ah dah ka tuah? Rawl kawl lio bak ah te ka hal. Hmurul kong ka cawn cang kha mithin tawi tuk ka si misual tuk ka si caah ka hmur zong hi na ven lo ahcun pulpit cungah ka chim sual lai i na rian ka ṭuan kho lai lo ka thil na ka uk lo cun ning lo la cang lo kum lai i na rian ka ṭuan kho lai lo thawngṭha ka chim tik i keimah lawng ka chim lai lo nangmah he kan chim ṭi lai ka zaangfa law ka thinlung uktu thlarau ka chiah piak law ka hmur ah control tu thiang thlarau ka chiah piak rawl ko lengmang ca a ka zaangfah bak ve tangka nan kawl bantuk cu bantuk kan kawl cu tangka nan kawl bantuk in dinnak kan kawl tangka nan kawl bantuk in zuding pawl vancung kainak ca ding ah rawl kan ulh peng siangnu zong nih chim kha tuak law keimah zu tama mi hrut ka si zu in ka thi te ko la ai ruah ciami pa zu kan din atu hin mu zu ding pawl hi ka zoh hna ka zaang fak tuk ka rak din tuk caah zu din lo kan duh tuk nain a ngah ti lo caw kan tak chungah zu kha dih cu van din lo ah le kan chung le a cawl cang caw van toi ah khin a dai caw addiction timi popo ka si ko cu zu ding mi pawl vialte zeitindah ka komh hawi khawh hna le vancung ka kaipi hna lai cu lawng lawng cu ka rak ruahmi si atu cu Bawipa nih a kan zaangfah caah Khrihfabu ah kan luhter i khitik in kan i manh lo tuk le dawh si cu ding mi hoi hna cu mu bank zong ah ngah lo thongthlak zong ngah lo hi fung tuk zong ngah lo hi rawl ulh ka piak hna cu a power a ṭhawng bikmi rawl nan nih zong mu nan Khrihfabu ah zuding zong an um ko lai a phung a si ko vawlei si ca sual phawt ding an si lo cucu zaangfah khun ding dawt khun ding len khun ding khana caah rawl nan rak ulh lengmang ahcun Bawipa nih ni ni khat ah tuah te lai kum khat ah tuah men a tuah lo kho men mu a caan rau tikah tuah te lai Pathian nih rawl lo le ti lo nan nan ṭahnak cu thei lo um ṭung lai lo keimah ka hriamnam cu si ko cu atu Chicago Reverend Sahu a Khrihfabu Senthang kan unau pawl zong kha mu ah zurdi zu tama keimah bantuk a hrutmi an rak tam khawh ning cu hotel ah ka riahpi ciamam na i ka duh a fak tuk rawl ko siapa nang cu ul hlah ei ko na au peng fawn in ti kan naupa pakhat na cu sia chum rawl ka eiter ko ka thi cang lai ti zei ruangah ka ti cu hi ka i ka hon hlan ah in pei zu ka din nak aning ah rawl rak ei ti lo cu ka thi lai hi ti zu tama ka si ve na thi lai lo ti tampin ding ti zong ka ding kho lo ti cu ka celh ti lo ka thi lai ti a zohkhentu pawl kha ti pe u exercise tuah ter u ka ti a piang thar bak ve cu tuak man rawl ul bak in sa luk ca chim thiam tuk le ti sia chum ve aw ti hiti camping tu hiti crusade tu i a piang thar kho lomi hi camp bak i ramlak i kalpi rawl ul pi ahcun an piang thar ko ti zei ruangah ka ti le arsa kan chum i a hmin kho lo bak mi saruh khi rice cooker van phiat a hmin dih ti cu camp i rawl pi cu a cel an cel lo ti a phit bak in a phit na le an piang thar bak ti cu Australia homeless an tam tuk cu mu pakhat na pali cu hleitang ah an um cu kan naupa pakhat zu tama sila a zer tak cu a van pen dong tangka nei lo maw something si te khin an ka chim ning te aw vawlei bak ah itel a ke ai solter an ti le mirum pawl nih homeless si cun thei cu aw khoi nan umnak ti hleitang ah an ti hna le hleitang ah mirum pawl nih ihphah thar te bak khi an va phah piak hna cu aw Australia homeless pawl cu la khan ei dih cu mu an hru ning cu pakhat pa hna cu a tangka a ziahnak kha card kha um ti lo le Hakha kan naupa aw ATM machine lung lung ki lung tum bak na cumh cu tu tangka halnak an va kal ah khin eh tangka halnak osla osiko renew lengmang hau rua kat kha khi an va kal ah khin an rim a chia tuk cang le mirang pawl an van khua rim hi chiat ti an thei cang cu an van hmu hna bakin a ummi vialte an ken ni na hawi hlan cema tangka an pek hna cu cuti nan um le okhat hna cu pakhat pa te an hawi pa te thi cu a thimi cu khua chung i mi chimh zong an thei lo an i chawhnak a lai mu hmun le kan hawipa ka khan a thi ti sawh cu an va lak cu tuak man an khop maka kha Efia pa te phoi phoi pawl nih khan sia chum tutan Australia na hon cu nang hi zu tama zong na si zu tama pawl lungthin zong na thei na cawnpiak hna la ti zu tama pawl kan si tikah zu tama pawl lungput cu kan thei tuk cu a rak si thingmi kan si ca khan mu le elo ka ti le amah nih ti ning ahcun Khrihfabu lianlian kha tangka ka hal hna lai i a cawnpiaktu na si lai ti cu le ani ka kal hlan deuh kai duh tak hlan ah khan an rak tuah i an khua i Melbourne i zing lai pastor vialte an rak i tong dih hna i minung zizan si an tam tuk zu ding mi vialte an khom dih hna i lamhla pi a ke loi khawh salo hotel ah asra camp lai hotel a fami motel bantuk khim cu motel bantuk ka khan an chia dih hna an tampi evangelist pathum nih an cawnpiak hna cucu nubu pawl nih hin zarkhat zarkhat rawl chum an i chawng Khrihfabu lian lian nih tangka an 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 support hna a donghnak le ke Australia ka phan ve ka va phak tikah ram pumpi rawl camnak kan tuah kan tuah hna i cu zing pawl an zat ka thei lo eh 27 man si oh zizat si thei ti lo Nithum chung rawl ka ulpi hna. Ka ulpi hna i minung 140 kan ul. Ram pumpi rawl camnak. Na kan tuahpi lai America na kan tuah lengmang cu kanmah pawl nih hin. Na kan tuahpi lai kum li chung kum fate na ra peng lai. Training na kan pek lai cu hnu kanmah tein kan rak tuah te lai. Mah tan ahcun Bawipa nih kan zaangfah i zuding mi kha an i thleng. A tlu ṭhami tlawmte an si ti si. Khata khan Bawipa nih kan zaangfah. Chim duhmi cu atu nai biadang pi kan pial i Khrihfabu chung i dawt bik haumi cu zu sal ah tangmi kha pawl khan si. Cucu thazaang hman nga lo, tangka zong ai ti kho lo. Rawl ulh samnak nih tuah khawh. Atu nan tuahmi ai dawh tuk. Nan rak ṭang lai, nan rak ṭang lai. Pathian nih atu Chicago zong ahcun zeiti ne vialte zu ding simi hi zeiti ne hi ka hotel an hon duh ka ti cu. Ani Abraham nu le pawl kha thlan rak cam tuk, rawl an rak ul tuk ENM, ENM group pawl kha. Mah hi kan chimh ka hna an duh lo ti. An duh lo le kan nih zong kan ngai ve ko la zian mah lawng kan ngei ṭung lai lo kan ngai ve ko lai Khrihfa pa zong tel ve lai kan ti hna le a siah cun kan huam ko ti an ra cu. Maka kha anmah pawl cawnpiak voi ling ka sawm cang cu. Oi khat kan kala panga paruk an i thleng an i thleng lo na tam tuk ni thleng cang cu. Kan naupa pakhat hoi na cu Kawlram ah ko a nupi le fale le auh theih bak lo cu. Alang tlang zuri po hi ma khoi na cu tuak man. Cucu a van pian sala Nupi dang an ṭhit piak. A nu le pa nih a duh tak rul ti nupi dang an ṭhit piak cu. An ka chim ning te aw kai pal sual hnga maw a si ko man ko an ka chim ning si. Mah cucu a nu le pa nih ee a duh ti ne lo te a ṭhitnak tal sa nupi dang an ṭhit piak. Ka van ka le van pian thar tikah cun zei si? A nupi in ṭhit tharmi kha zei kan ti hnga? Rak kir ṭhan ko. Na mui zong ka hmu lo, tong zong ka tong rih lo. Ka rak hrut tuk le fa ka nei ko, nupi ka nei ko, amah tu ka auh ṭhan la ti cu tuk. Atu hi zu ding lo tein fel tak ding. Kha bantuk khan tampi cu an tampi cu. Kha biadang pi ka vel tete ka van khanmi si mu. Cu ruangah hi tluk i a rak sualmi pa hrutmi pa hmang khan keimah bantuk i zu ding pawl kha ka kawile pawl Australia lei Europe lei khuka khuka a piang tharmi an tam tuk cang. Keimah kha tluk santlai lo ve. Ka chim duhmi cu rawl kulh tuk ruang a si kha. Nan nih zong rawl nan ulh lengmang ko ahcun zuding pawl nih thleng te ko la. Rak phang duh hlah mu. A si ahcun hika hin biadang piak ka van pial van ka ngaithiam u law miding mi hna dinnak cu vancung ah khin a kai i Pathian nih vancung khin a run zuan a run zoh a ti. Bawipa hmaiah khan dinnak cu a kal lai i a lam kha a rak sialpiak lai. Dinnak timi na dinnak kan dinnak hi Bawipa zaangfahnak thawng kan dinnak hi Bawipa nih lam a kan sialpiakmi chung kan nih kha kan kal lai ee ti si. Tawinak in si ko seh. Malakhi a ngan paruk relnak pariatnak ah cun nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna zeithlai law Laimi a sifak tukmi motor zong nei bal lomi motor hmailei hmanh i ṭhu bal lomi leilawng a thuangmi pawl mu kanmah chung zong kan si dih cu. Hmunkip kaa kip i vawleicung ram ṭhawng vialte phaktermi Pathian zaangfahnak thawng in ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh ko ṭung hna. Laimi vialte hna thil ṭha Pathian duhmi zeidah a si ti hi Bible Pathian bia nih aan chim dih ko ṭung hna. Evangelist le pastor nih nifatin te chim ko ṭung ti ai khat lai. Aan halmi hna cu ti ding tein thil ti le ti zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si cu. Ka van duh tukmi ka lak khunmi cu ding tein a ti. Ka duh tuk, ka duh tuk. Thil ti le zaangfahnak neih, mi cung i zaangfahnak neih. Pathian hmai ah i phorhlawt ruam kai keimah ti si lo toidornak Jesuh Khrih ai toidor tuk bantukin toidornak Yana pe kan cawn cang kha Philippi ngan pahnih ah Khrih cu sal sinak ai thim i minung hmai ai toidor termi vailamtah cu an khenh tiang khi Pathian nawl a ngai. Kha. Hi kan a chimmi cu kannih zong nih tuchun thawk in pianthar tiang lawng a za lo. Hallelujah tiang lawng a za lo. Miding mifel Bawipa nih a ka hmuh peng ko ti bak in nun motor mawng zongah nan ṭuannak thaison zongah khoika khoika kan um zongah Pathian nih a ka hmuh peng ko a ka zoh peng ko mi cungah zaangfahnak ngei Pathian hmai toidor te um i khati khuasak ka Pathian nih kan halmi hna si ee kan Pathian cu a ding tuk vancungmi hmanh nih an zoh ngam ṭung lo thian tuk caah mipiang thar belte kan ding lo taktak cu miding tuk mi hna co dingmi thluachuah hi miding lomi nih co phung hrim a si. Miding lomi nih nan zun dingmi le nan co dingmi hi a ding fel tukmi nih a zeitik hmanh ah kan ta si ve lai lo. Pianthar tiang lawng a za lo din fel. A biapi taktak kan chim cang lengmang ka te. Motor mong in na din fel tuk ahcun an in tlai bal la lo. Na record a ṭha chin lengmang lai. Na din fel lo a din tlaih lengmang lai le a hnu ahcun motor bill nakin insurance tam deuh te lai. Na record a chiat tak te lai cu. Kan hawipa pakhat cu a tlanval lio mu kanmah DC ah. American cozah deh awk an ṭha lo ti zei ruangah ka ti le a thli te zu ka ri le platform ah ka pa thul ka vei lengmang le palek nih an ka theih ti le hohmanh nih kan Khrihfabu nan thei lo ti cu a donghnak ah cun a celh celh ding si lo ti zei ruang ka ti le ka insurance man a kai ciammam le ka lahkhah tlawm si motor bill nak an tam deuh ka thi cang la ti cu American ko hi ṭha ka ti cu an duh an ke an khih thulh hna an duh an ban an khih hna TV nan zoh na ah kan hawipa pakhat pakhat pa a paw a meithal voi li ka kha ka pa na ka a ke baka na zin khil a kalna public nin hmu peng cu a that ko ning cu America ni cu a tha taktak misual mi ca tha miding ca le a tha chinchin hoi American phak pin ahcun kalnak ding hrim ti lo hi pin ahcun vuivai hlah. American phak i a vuivai mi cu ah amah American phak hnu na i khualam na kir duh ṭhan mi lam cu ah a hrut bak mi kan si lak timi si. Vancung changtu sin lak ahcun Bawipa nang cu zumh awk tlak a simi hna sinah zumh awk tlak tein um ve i ti ah ka duh tuk eh. A ṭhami hna sinah na ṭha ve ti. Salm fung le riat rel 25. Bawipa nang cu mu zumh awk tlak miding fel caah cun na dinfelnak le na ṭhatnak hi a liam bak in liam nai lang ti bak si ko. Na din man cu na zun cawk bal lai lo cu. Na fel lo man cu na zun cawk ve lai lo. Cucaah thaizing thawk in mipiang thar mi thluachuak si na duh ahcun dinnak cu tangka kawl bantuk na kawl ve lai cu. Na ṭam hal lai ti. Tangka na kawl bantukin ngaihthiam nun na kawl hau. Keimah mirhut pa hmanh pei ka ṭah buin mi vialte ka ngaihthiam khawh hna cu. Ka nupi ngaihthiam kai foi tuk cu, ka nau le pawl ngaihthiam kai foi tuk cang cu. Mihrut pa hmanh nih nan nih mifim lawng te nan si ta. Tangka kawl bantuk ka kawl caah si cu. Cucaah Bawipa nih tangka ka herh ai phuang peng ko. Mizudam a herh an i phuang peng ko. Sawmtu neih ka herh ai phuang peng ko cu. Bawipa mi hi van ka sawm te hna ti hau lo cu ta. A nawl kan ngeih paoh cu si ko cu. Bawipa nih rian ṭuan ko cu. Bawipa nang cu mu zumh awk tlakmi miding sinah cun a ding tukmi Pathian na sinak hi nai lang ve. Miṭha mi hna sinah khuaruahhar bakin Pathian na sinak nai lang ve ti si. Kan hrin ṭhan hnu ah mu dinfel a biapi taktak. Tu atu tuna kan cawn lam mi zong hmanh kan fale an rawk e, an thinlung hman lo e, ngaihchiat kan tong e timi vialte hna zong hi nu le pa dinfel lonak theitlai lawng te si. Pathian um taktak, um taktak. Cucaah cun pei nan chung le hin dinnak hin nan khum lai. A ṭha lomi lungput hi chuahter, a ṭhami lungput luhter kan ti cang kha, kan cawn cang kha. Na mi huat mun kha na ral a si. Na ngaihthiam, na ngaihthiam nun na neih lomi kha na ral a si. Cheuhra cheukhat pek na sian lomi kha na thluachuah pi dihnak. Zoh law, inn bill ka pe kho lai lo ti te hna cheuhra cheukhat pek lo tiang tiang. Motor bill ka pe kho lai lo ti te hna cheuhra cheukhat thawhlawm pek kho lo tiang tiang cu a poi taktak mi khi thluachuah hramcarnak cun pakhat te chap chera chikat pek lawng hi chim ding a sina khan chim caan lo cha khan mu zarh atu ah hin kan hawile hna cu ala kha tha deuh mi cu nazi pakhat ah fangkul le fanga zong nan um lai 30 zong nan um lai 20 zong nan um lai cu zarkhat biakinn hong phak ah hin zarkhat chung i 1 hour na la kha te tal khi thawhlawm chungah san cang thawhlawm bawm ah hin hi Na pek tikah thlacam bu tein pe Bawipa nangmah kan pek te. Rak ṭhet rak ṭhet ka ṭhet tuk cang zok thei cu fanga thluachuah ma tam deuh lai fang fang fangkul thluachuah. Tuak ca cu ruang pei ka ti cu kheng in thawhlawm in khol cu zakhat ca ka san le nungak nu nih a van rel le eh ho nih dek thawhlawm san ai palh ti cu kha Zakhat thluachuah ma lian deuh lai, fanga thluachuah. Tangka bawm van kau van kau i mu, zakhat ca hrial, 50 ca hrial, hrial hrial fanga ca lak. Eh, kan lo la khan cu. Fangkul deuh zong mi tin lak oh. Na thlau zong in na zeihmanh poi lo mi mi na san cu. Na philh sual zong a hla tuk ai ti na kir duh lo ding mi ka ko na san cu. Bawipa nih sian tawk a tian dawh kan sian tawk a tlawm tuk le cu cun thluachuah tom tom co na duh cu aw. Ah, a sullam nei lo mi. Minung thluak sawh man thei ding si. Kha biadang piak pial ṭhan. Kha sia cun miphun a let ngantertu cu zeiti dinnak a si. Miphunpi lianngantertu dinnak. Innchungkhar khar dinnak, lianngannak cu dinnak. Khrihfabu ṭhanchonak dinnak. Bawipa ṭihnak. Kan Kawlrampi ṭhanchonak dingah dinnak. Kawlrampi zong a buaibai cu ma zeiruang sita ti zong chim har ko lai eh. Ai nawn nok ko lai eh. Bawipa nih dek tuang ha the ve hlah. A ding lo tukmi cu na zun ko lai. Cucaah kan innchungkhar khar hi a hninghno pengmi tiva kam ah a khomi thingkung bantukin ai dawh pengmi fu ṭha hlan i a par a tlai pengmi bantukin biakinn chung zongah kan pum kan nunnak kan Pathian sunparnak langmi kan zia kan thluachuah mi vialte nih hmuhmi hi hna innchungkhar khar thluachuah hmu kan timi hi an chera chi ka pe tam tuk hi, an thawhlawm pe tam tuk hi, ngaihthiam nun pe nei tuk hi, an thianghlim tuk hi te. Thluachuah an hmumi hi an hmuh awk hrimhrim si timi innchungkhar khar voikhat an i pum lo ma Khrihfabu pi hlammi innchungkhar khar si na duh ko lo maw? Na duh ahcun tutan kan cawnpiakmi zul ko zul ko tuah ko. Kei nih cawnpiaknak kan neimi paoh cu kanmah lei kam i tuah haumi lawngte. Kan nih Laimi nih kan duhmi le ṭhut bu bak in thluachuah hmuh kan duh cu. Aho me citizenship lak duh ah caciah lo pin ong bal. Kan hawi nu cu mirang holh a tuk nai tu le daithlang phun khin um le mirang holh ka thiam ngai ti le ai ciah ter duh lo atu tiang ong thai kho lo. Awn duh ngang ciah lo, thluachuah muh duh ngang Bawipa nawl ngeih lo. Ah, a si kho lomi dawh kan tuah cu. Miphun a len kan tertu dinnak ti. Na sin na hrinmi na fale hna innchung kongkhar milian ngan a donghnak le a tua mirang holh thiam lo tein um hmanh si law hi kanmah sining tein thluachuah kan co lai i na fale chan ah mirang hna cungah a um kho tukmi lawng te an si. Miphun lian ngan a si kho ding lawng te an si. Miphun len ngan tertu dinnak. Mi piangthar, mi ding lo, mi bon lo kan tam tuk. Mi uak feih, mi zeirel lo hmangmi, mi lungpuam thluachuah hmu lo ding lawngte. Mah hi ka chim a tam tuk cang le nan Khrihfabu hin mu nan mah lakah nan um riu reu la tinak si ma hi. Mi lungpuam nan um la tinak si ma hi. Ka nolh lengmang mi hi ziam he nolh lengmang ha nan ti cu a ruak nan thei lo. Khrihfabu pakhat ah phung ka chim le zarkhat chung crusade ka tuah le bia hi ka van chim poah hin mi ngaihthiam lawng te rak kal cu. Siapa na chimmi hi kan kong hi pastor nih in chim viar sel lo an ka ti cu. Hi bantuk thei pakhat man ka duh lo an ka chim zong ei huam lo ti. Nan Khrihfabu kong thei ah ka hong lo cawnpiak ka ra ka ti. Kan Khrihfabu hi kan dam lo ee a chung ah hin ral kan tho ti cu. An pastor nih hnu zei a zeidah a ka chon. Pathian salpa American ram ah ram dang si. Tutan na hon cu mu keimah caah si ti ni sarih bak amah zong ro ve. Zeiti zakhat ah 95% kan dam ti cu. Tukum zong an ka sawm kai man lo kum vui ah zarh thum caan kan in sawm lai ti. Biakinn cawk an duh tuk le an buai tuk kha biakinn cawk kong ah khan pastor nu nih siachum Pathian in umpi bak ka theih hong ti le zeidah ti la ti kan biakinn ah thla na cam la ti a chung in kai ong maw ti ong hlah ti kan kal le an biak ka ka ram ah ka dir le pastor nu he kan dir Bawipa ka pa hi biakinn hi an duh sinain an buai tuk hmailei ah hihi lung le theihnak ding si ahcun pe bak na a rannak in khar dih hihi ramdang ah hi biakinn ṭha te hi hmailei an techin fapar tiang a ṭha a herh na ti an thluachuah te si ahcun ai ṭem ṭawn mi vialte Jesuh na min kawn piak dih cang hna rak cawl ko Bawipa tiah tawi tein thla ka cam kan kal ka tlun hnu ah caan rau lo ah thlakhat hmanh ra thlakhat hrawng si lai an kut cungah phan an nubu pawl vialte nih zei ti a rannak in sia chung kan sawm piak ti si asinain covid nih a kan den kan tuah kho lo cu lio ah ka khuaruahhar mi cu an chat chiami pa hi zarhteni ah thawngtha ka chim le ani cu carpet si si ko taman tilin cung bak khan to anek ta he su te a khup ai bil le tin hi kei phung ka chim ah a tawi bik na zi pakhat si a a thu zungzal eh hiti ai bil peng ko cu a zin a khu zong ni cel hnga mu thiang thlarau nih umpi ca si cu kha ni a kan bawipa na ka mong tuk ca a chim tu hin nangmah na si ko nain na mui hi nangmah na si lo ti cu Pathian a mong bak an mong ti cu cuka cuka i an Khrihfa pa pakhat cu mu biakinn kal hi ka thin hang peng ka duh lo te kan nu nih kal lai hin a ka lem lengmang le kan i si le sik bun kal peng te a ruang cu ka ṭuan ṭi hawi Khrihfa pa pawl an ka neng tuk ti cu tuak man kan pastor zong ka rem lo ti cu cu ai na ka kal le an kau cu ka ba tuk le inn cungah chikat te minute ve hrawng ka va it ta cheu na cheu hrawng mu kai hin lo an nu nih timi cu Jesuh Khrih kan inn chungah it tin ka feel ti an pa nih le kal lo bak in a tang a ti ka hngah ve ka van ṭum cu a ṭap cu kan pastor sualnak le upa hna sualnak ka hmuhmi keimah ṭhat lo bak a si ti hi nangmah Pathian salpa hmang kai theih cang keimah pa sual si a ṭap ko tuk an pastor dok ah va ku khawh cu fel tein Khrihfa pa ka ṭuan cang lai ti cu Bawipa nih mi thinlung thlen a duh ahcun hi tluk mi hrut hmang in hi an Khrihfabu ai rawkmi vialte remh dih cu bana kan zaangfah an an pastor pa nih timi cu Thantlang ka sual cu thei cu aw minung hi a sual lomi kan um lu cu aw ka sual cu thei tuk ko a ka timi cu uchum hi hong la le Bible cawn lo tlanval le sual khawh chung sual A kan nawn nok pet la ti bak ka ruahmi si ti cu. Chairman a ka tlaih piak cu a hmasa bik ah nih thluachuah co cu. Bawipa huham nih a tongh tikah inn ah va lawi le ngakchia te an fate va kholh cu. Anih fa kholh bal lo le an khua an har ah ti lu ter la ti phak ai ral ding tuk cang cu. An nu um lo cu a leng cu. Pathian nih a chawnh ko cu thinlung ah. Hitihin pei na Khrihfabu hruai zong nai ralrin ding si cu. Cu hlan ah cun mu ka fapa a ka ti ti. Na fimnak le na thiamnak nai bochan. Ka thiang thlarau ṭhawnnak power na thei lo. Nisri in rawl ul a ka ti ti le ai rem ai rem le nisri bak rawl ko tuk. Tette khang le aw zeiti nan pastor nih thluachuah kan co kan dih cang hna ti cu. Cu ah Khrihfabu Bawipa nih a khupthal li dih te hi. Hi tluk a hrutmi le santlai lomi hmang in mu Bawipa nih a ka zaangfah ca. Nannih Khrihfabu zong Bawipa nih thluachuah hi an pek hrimhrim hna lai ca Bawipa min thiang thang si ko seh. Muhning thar, ziaza thar, thinlung thar, nunnak thar ai dawhmi nan rak co cuahmah lai. Cun rawl cam zong nan co cuahmah lai mi ka hmuh tikah Bawipa cungah atu zing ah lawmhnak bia ka chim lengmang. Eh ka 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 umnak control ah mu. Kha a si ahcun ka hin mu. Cucaah hika Khrihfabu hi lian ngan seh. Ka innchungkhar ka lian ngan seh, keimah lian ngan seh, kan fale chan ah milian ngan si hna seh ti na duh ahcun miphun lian ngan tertu dinnak si e. Mi piangthar miding bak si na ha. Bawipa hmai ah khan dinnak cu a kal lai i wait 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 kai palh kai palh. Pariatnak ah cun phungthluk bia ngan 29 relnak pali ka relmi si. Pariatnak a va phak tikah cun Minih sawh a hmangmi nih khua chungah mei an thawhter tawn. Khrihfabu chungah thintawinak, kongceihnak, minihsawhnak, biaṭhalo na tuah ahcun Khrihfabu damtertu mi piangthar si loin mei a kautu, buaitertu na si lai. Cun na cungah Pathian thinhunnak a kir te lai. Khrihfabu buaibainak a chuahter lengmangmi kha na zun bak ko lai. Khrihfabu a ngaihthiam nun le daihnak sertu na si ahcun thluachuah na co lai. Sihmanhsehlaw ti mifim mi nih cun mi thinlinhnak kha an daihter. Bawipa Thiang Thlarau nih umpi mi hna mifim pa, cawnnak sang pa zong sia sang lo deuh khua khua mah level level cio in Pathian fimnak nei mi pa nih Bawipa duhning te nungmi nih thil mi le a buaibai mi vialte a damter ee tiah ti. Uh, okay. Phungthluk bia ngan 11 relnak 28 ah a rumnak kha aa bochanmi cu a ṭil lai. Kan rumnak te hna hi phorhlawt ding um lo. Bawipa nih a kan zawtter ahcun kan celh lai lo. Rum ngai ṭung fasual pakhat nih na celh lai lo ka ti kha aw. Rum ngai ṭung i thinlung a zawt ahcun na celh lai lo kha. Thinlung damnak, thlarau damnak, taksa damnak, fale chim ngeihnak le sining tlinnak cu Bawipa nawlngeihnak chung le dinnak chungah um. Sihmanhsehlaw miding cu thinghnah hring bantukin an hninghno lai. Phungthluk bia ngan 11 a mi 28 ah. Miding cu thinghnah hring bantuk an hring an hninghno peng lai. Na zia lang lai, na thluachuah lang lai, na innchunglu ah lang lai. Mi tampi bawm khotu na si lai, rak ka bawm, rak ka coih ti si loin mi tampi bawm khotu mu Khrihfabu ah nun cawnmi, nun chung tuanbia ṭialmi fanu fapa ca thih hnu zongah thluachuah an co lai. Dinnak theitlai cu nunnak thingkung a si ti. Miding mi nih vawlei cungah hin an hmuh awk hnga kha an hmuh ahcun miṭhalo le misual mi nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin lai. Ui. Ah, ziah phung ka chimmi hi sorry si mu. Kan nih pawl phung kan chim an daw tawite kan chim ko rua kan rian te nazi pakhat rak kal lengmang si. Si zeikhom sia Pathian nih rian tuan ca sele mu. Ah, mi cu a umtuning kha Bawipa duhning a si ahcun a ral hna hmanh kha amah he a remter hna, rem tein a umter hna te. Phungthluk bia ngan 16 a mi pasarih ah mi piangthar miding fel Bawipa nawl ngai. Atu kan cawn cuahmah mi na si ahcun a rak in huatu hna an rem lotu hna hmanh kha an thinlung ah Bawipa nih bia an chimpiak lai i nangmah he ai remmi le an dawmi an si lai. Keimah bia si lo Pathian bia si. Dinlonak in hmuhmi thil tampi nak cun dinnak in hmuhmi tlawmte ṭha deuh te. Nannih zong mu ṭhek pek ah fel te nan pek cang lai. Chiara cu ṭha te nan tuah cang lai. Tangka tampi duh hlah. a ra laimi thluachuah i ham thiam. Keimah ka zuan hnawhmi te si cu. Rak tuah rak tuah kum nga kum ruk kum sarih na zun cungah ti le e sia chum nih pulpit cungah adang zong car viar i a chim i atu pei kan zun hi. Kan nu zong ka ti tawnmi cu Bawipa nih mu ka dawt. Bawipa nih thluachuah a ka kamhmi vialte na nun chung bak ah na hmuh dih lai. Cun na fal zong an rak co te lai. Atu a van hmuh cuahmah tikah cun ka rak chim lio cun a hmu rih lo a um rih lo cu aw. Atu a van hmuh cuahmah tikah cun a khuaruahhar ko. Oh, a si tak. Minung hi an i thleng leng luang le nangmah bantuk ai thlengmi an tlawm ti lai ti cu ka zia theih tuk caah ka ṭhat lo ka hruh tuk caah. Ah, Jerusalem okay ka van chim ta ko lai. Jerusalem uktu bawi hna hi mu Pathian nih Jerusalem uk dingah an rak thimmi hna hi an tuahsernak a ṭha lo tuk Bawipa thinhang tuk cu. Le dakaw Jerusalem na uktu bawi hna le na mi hna hi Sodom le Gomorrah khuami bantuk an si ti. Hi nanmah Khrihfabu te hna pawl bantuk kanmah bu bantuk si lo Jerusalem pi uktu kha Sodom le Gomorrah khuami bantuk an si ti an zia ṭhat lo ning hi ti. Curuangah an tuahsermi vialte kha a cohlang duh lo. A caan um lo ca khan an tuahsermi vialte a cohlang duh lo le an khangh thawimi rim te hna kha ka luak chuak ti. Biakinn chung in an tur cawimi zong hi a theih ka duh lo ti cu. An tuahmi an lungput a ṭhat lo tuk tikah a fi tuk cu. Man ngei lo ah rel piak hna cu. Ruangah nan sualnak nih a thutter dih cang hna ti. Nan thlathar puai te hna a tawinak in ka chim caah cu ka rel lai lo. Nan thlathar puai te hna, nan mithiang te hna cu ka huat hna ti. Ka ca phorh ka zuam lo ti. Lai le kan nu le kan pa tampi nih an palh rua ka timi cu cawimawi timi khan tuah. Ṭha ko ee. Cawimawi nih hin Bawipa a lawmhternak um ve ko lai. Zeṭhin an thei lo. Cu ruangah an cawimawi lang nan fasual bak an nei. A celhcelh lomi. An takah damlonak khat peng. Cun Israel pennak an kawl cu ah no Israel pennak zik nan phan kho lai lo. Khrih pennak tharak nan dirhpiakmi pen nan ṭha lai cu ti lengmang hna cu. Ram cuh ti hna kam cu aw le ka thei ve lo cu. Khrih pennak thar ahcun cuh si lo a kan cuhmi kha pek si e i chuh si lo ka ti. Le a ngeih ni har deuh sual lai ka ti. A nemnak tein chim ka tlun nolh ti ka cawnpiak ṭhan la ka ti le ka tlung kho ti lo. Hika ka van chim ṭhan cang lai. A van ti cangmi cu thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmangmi ka hmuhmi thil ṭhalo hi ngol u. Ṭhatlonak kha tuah ti hlah u. A dingmi thil tuah kha cawng u. Dinnak kha i zuam u. Dinnak tuah kha i zuam u. A tanglei ahcun a zeiti okay khalawng si ko seh. Ka hin ka van chim ṭhan te lai chikkhat tein. Biading le sala dinnak le biading tuah kha raithawinak nakin Bawipa nih a cohlan deuhmi si ti. Hi dawh ka chimmi ka si cu. Lai lei ah kan i palh, Israel mi zong nih rak palh. Tukawng thau tha in Pathian lawmhter an timh. No, biading dinnak toidor te hna kha Bawipa nih a duh tuk ti kha an rak thei kho lo. Curuangah an rak i palh. Atu chan zong ai palh min tam tuk. Dinnak le biading toidornak te hna nih Bawipa lawmhter raithawinak nak na duh deuh te. Bible ah tam tuk kan hmuh. Phungthluk bia ngan 21 relnak pathum ah Salm fung 30 le fung li relnak 17 ahcun miding nih cun Bawipa kha an auh i an bia ngaihpiak hna. Ka pa an van ti tik Bawipa nih ka fa nih a ka auh ti theih. A zuan hnawh colh bak hna. Miding lo tuk pawl cu nan auh lamang i an a hong zok lo. Voi tam tuk nan auh ah khin voi khat voi hnih na hong cu kan ni pawl si lo te ka pa ka ti vik ra cu kha. Khuachia ṭhawl ah tu le tu ṭhawl hau lo. Mizoram ah tu le tu khi hechet tiah tuah hau lo. Jesuh min dam kan ti si ko cu. Sapi kan tuah lo, sapi kan tuah lo. Miṭhalo mi hna raithawinak cu Bawipa ca fihnung a si. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna thlacamnak cu Bawipa nih a lawmhmi a si. Miṭhalo hna ziaza cu Bawipa ca fihnung a si. Mi piangthar mi ṭhalo bak mi pawl. Sihmanhsehlaw dinnak a kawlmi cu a dawt hna ee. Dinnak kawl hi tuzan nak nai thok ve cang lai. Bawipa nih an dawt ve lai. Bawipa dawtmi si cu na nuam tuk si ta. Tyson boss pa nih an dawt men nai lawm tuk si ko. Ṭha tuk ee. Bawipa nih dawtmi venmi si thluachuah pekmi si zin a thlum al. Amos chung te hna zongah mu Amos angan pali asala Amos angan panga relnak 24 kha mu. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha cat loin tiva bantukin luanter camcin u. Ah, ka duh taktak. Nan Khrihfabu ah hi thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa nih rak kan zaangfah hna seh. Kha a si ahcun okay ka dih dengmang dih dengmang. Bawipa kha i bochan law na lungthlitum an pek lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah. Amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Na ṭhatnak kha ceunak bantukin a ceuter lai i na dinnak kha chunlai bangin a ceuter lai. Salm fung 30 le fung 7 relak pali ah miding mifel hna hi i cawngi a hau lo. Amah tein Bawipa nih vancung a zoh peng caah an lang thluahmah te lai. Chun ceu bantukin na ceunak hi Bawipa nih mi hmai langhter te lai. Bawipa Jesuh nih mi damtermi hna kha mi sinah va chim hlah u ti va chim u ti phuanmi lo eh a fialmi hna lo cu. A min a thang chin lengmang ko. Bawipa nih a ka hmu peng ko ti miding mi fel tuk na si dinnak le miding kan na luanter peng ko ahcun a lang lai thu khawh a si lo. Na ṭhat lonak na thu lengmang mi kha a phozar dih te ve ṭhiamṭhiam ko lai. Mi piangthar nih hin hi pem si law thluachuah hmu lo kan um bal lai lo. I sik zong um lai lo, i doh zong um lai lo, nai ngai zi lei zong um lai lo. Bawipa kan cungah i lawm ko lai. Job a ngan pariat relnak panga Job a ngan pariat relnak panga Bawipa kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i ti kan Pathian pennak duhnak kan kawlnak chung i biakinn kan rat lengmang mi le Pathian Pathian kan ti lengmang kan kawlnak ah hin a duhnak kan kawlnak ah hin nangmah a kawltu pa kha thiang tiangin ding tiangin na si ahcun ti khi a chim duhmi si ko. Nangmah cu na thian i na din ahcun na caah ai hlau hrimhrim lai. A ṭhu sawhsawh lai lo. Miding mi hna Pathian a si hi. Miṭha mi hna Pathian a sinak ai lang bak lai. Ai hlau lai ti. An bawmh lai, a cawlcang bak lai. Na mui na aw na nunnak na thluachuah lang lai. Zeiti? A dingmi naa tinhmi cu a tlinter lai. Pathian zaangfahnak thawng kan nih pawl nih kan i tinhmi zeitik hmanh a ṭha lomi bal lo. Khrihfabu remh, nu le va remh, thluachuah co lomi coter, zusale tangmi luat, kuak khaini luat, innchungkhar nu le va ai ṭhen deng mi luat. Pathian sal kan sinak khoika poah khan lang kan nih kha kan cungah Bawipa cit kan mah kha tangah kal. Kan nih chimtu lawng amah Bawipa sunparnak ca. Kha lawnglawng kan i tinh caah hi tluk a hrutmi hi kan kalnak ah kan Bawipa ceunak kan mui a lang i kan aw a lang i kan kalnak a lang i kan i tinhmi a ṭha tukmi kha Bawipa nih a tlinter. Nangmah cu na thian i na din ahcun pianthar te lawng ti lo hi. Na ca ai hlau lai a ṭhu lai lo. Naa tinhmi a dingmi naa tinhmi a tlinter lai ti. Pasarihnak ah cun cun naa thawknak cu hme hmanh sehlaw kan hawidawt vialte hna Laimi ka miphun hawi hna Mirang holh ka thiam lo ti hlah. Mi hme te thaisoni ṭuanmi hmanh selaw tutan i kan cawnmi na tuah taktak ahcun na hrinmi na fale me cu Mirang holh an buai lo hi Mirang bantuk an si hi. Kanmah bantuk i application form pi thiam lomi si ṭung lo. Hi hna chan ah hin milian ngan tuk ah Laimi kan cawisan hna lai ti ka chim duhmi si cu. Nanmah zong nan thi hlan tiang damnak nunnak he dam bu te na thi min si te lai cu chantling khitket ten. Chan tawi tuk te hna hi mu Bawipa nih a tuahmi si ko lai cu. Chan sau tuk te hna Bawipa tuahmi si ko lai cu. Na thoknak me man salo na donghnak ngan lai ti te Bawipa nih. Ka duh tuk ka kawl bak ve. Cu ruangah ro ei ti zong ka ralring bak ve. Kha cucaah van donghter cang lai le Paul nih a chimmi ka van uar tukmi ka relmi kha pahnih in ka van rel ṭhan ahcun ka donghter lai. Korin kuat hnihnak a ngan paruk mi pasarih ka chimmi kha. Korin kuat hnihnak a ngan paruk mi pasarih biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu a langhter fawn. Raldohnak ah siseh kanmah pumvennak seh kan hmanmi cu dinnak a si ee. Zeicahtiah Pathian pennak cu Ei le din men a si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak si ee tiah ti. Dinnak kha rawl ṭam te hal an halmi cu mi thluachuah kan si. Nan lungthlitum nan khen lai ti. Nan lungthlitum vialte khen khen lai ti. Bawipa nih an tuahpiak hna lai ti. Cucaah vancung pennak cu zohhmanh ka khin um ko khi ka khin um ko khi an ti kho lo nan chung ah um ee tiah ti. Mi dah vancung pennak chung lu a lut lai? Ahodah vancung pennak chung a lut lai? Toidor nun neimi, ngaihthiam nun neimi, pekchanh nun neimi, thinlung a thiangmi, miding mi an lut lai. Tuzing ah vancung pennak cu ei le din men men si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak tiah Pathian salpa hmangin ka mui ka aw hlan hmangin Bawipa nih a chimmi thawngṭha hi Pathian dawtmi Khrihfabu le u le nau vialte a rak kan hrawmmi le kan Lai miphun caah Bawipa nih amah sunparnak ca dingah zungzal caan thluachuah kan pek piak ko seh.